Chi xe che me presta un bareto? Prestame un bareto, no? Vai, vai, belo. Ragasi, questo, come che podì vedere, xe za in aseto molestia e xe anca stà fato in maniera egregia. Questo sì, devo dire che proprio l'inclinatura xe quela giusta, proprio. Sì, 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 sì. Oh, complimenti par l'aseto molestia, se vede che te si un vero molesto. Beh, anca ti, Ioio, no gavevo dubi. Ioio ga anca stile, te vedi, lo ga customizà co tute. Questo metitelo ti che te si. Dopo vedemo indrio, ragasi, cos'è. Comunque, sta canson qua volevo dedicarla a tuti i fortunati posesori de un bareto e dirve che quando che ndè a acuistarlo, e lo trovè cusì, no? Però cusì, sì, insoma, te pol ndare tranquilamente in posta, al marcà, sensa fare comunion, fare tuto. Invese, se vialtri ciapè el frontino e lo pieghè par su, che vien fora la scrita Rumatera, xe veramente ok, parché gavì l'aseto molestia che varda sempre verso l'alto e si sempre in roda alta, gheto capìo, come ara Maverick, che belo che l'è. Quindi ringrasiemo anca. No te ghè più paura de gnente co te ghè el bareto in su, eh? Ah? No te ghè più paura de gnente co te ghè el bareto in su. No, varda, mi anca co questo de paia che go fato el giro par su. Ma parché cusì xe molestia da solo. Bisogna che ringrasiemo l'amigo Tony, Mai un torto, mai un dispeto, par aver lancià sta moda dela molestia sul capelo. Esato, e anca Vettorato par averla difusa. Comunque, ragasi, ciao, belo! A prosima canson che dedichemo a tuti vialtri che si in poseso de un bareto, vai, belo! E se ciama Tramesin col do, vai che ndemo! Quando che lavoro tuto el dì, forse sera no ghe avanto pì. Basta zente che me frega e vai. Sì o no? Con la mano dentro, sai. Cos'è ora lo cicheto? Vai su caro bareto e facciamo un tramesin col do. Dopo vai a Pago Zero, ma vai a Pago Zero, ci facciamo un tramesin col do. Giacheto. Sete l'unico che scogliona, ma che per correre me pasa pian. Anca giovane so farlo da penare me fanno scavesà. Cos'è ora lo cicheto? Vai su caro bareto e facciamo un tramesin col do. Dopo vai a Pago Zero, ma vai a Pago Zero, e facciamo un tramesin col do. Cicheto, e un altro.